Halo sahabat, sebelum menyaksikan tayangan berikut, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan mengaktifkan tombol lonceng, supaya nggak ketinggalan tayangan-tayangan terbaru Solusi. Karena setiap minggunya, kita akan mengupload banyak sekali video yang pastinya akan menginspirasi Anda, termasuk tayangan yang Mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison tolu grup ro julo-julo na adong diihuthon inang Mao suang songon i dohot lae. Parjolo hita kebetulan di bulan na lewat 18 KK. Saonnari gabe 22. Jadi kesepakatanta hita na marjulo-julo si 22 per orang 2 juta. Manjalo ma lae saonnari 42 juta. Songon i ma julo-julonta na adong di tongka pungu mulai dari sian Rara Pintu sahat tu bandara on. Molo tiang las ni roha di hita saluhutna, tangiang marsitangiangan ma hita, dipasahat hami hita songon i angka dos ni rohanta di bagasan tingki on, songon i na tua-tua, asi ma tu sira, tonggi ma tu gula, mangkorhon las ni roha ma di hita saluhutna. Asa dohonon nami ma songon i na tua-tua, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, suang songon i ma hami na manganean. Suang songon i ma dohot hata ni julo-julo. Tapatordi tu ganup partotori pe ate. Jadi pasahat ma jolo sada parningian. Parningian, nami, na marngingi do parningian. Songon i, oh, sakulinya, na, na. Julo-julo. Julo-julo. 17 juta, anggotana 18 halak, 17 juta ma saonnari on. Hitung nama ma suara ni dalam.